Añárar kuccú Rohingyaye taré de ki añárar dec azad goríbou. Freedom fighter uggúa loi noóibo. Oinno freedom fighter ottú de asé de ín loi miliyóre ham gorán foribó. Zedukkún munafek asé, ínoré fúra felan foribó. Onoráre aññí uggúa video deháir, zibá niki Netanyahur video, tar ekkán tweet. Te likédde, aññí kossóm háiyore hoóir, aññí kossóm háiyore hoóir, Gazat maré asé de ítararé aññí otún foijjonto niyóc noloiyum, zetón foijjonto tararé sóbok cíka no fari. Sóiyi fúnor. Video dú onoráre aññí dhákottí 6 second show goríyum. Toi baki video onoráttu fura saitó mone hoódde óile gurufot saiba. Te kossóm háiyore hoódde, aññí Gazat maré asé de, mane fura Gazar 2.2 million, 2.3, 23 lakore hétab goríyore hoiyé de, sirif Hamasore no. Tarare aññí tarar okat daháiyum, ek ekzon mariyum, tarar zobinor maré tarare dofon gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor báinol, aziyar part yián 24 part, 24 nombor part. Te 24 nombor part yiánot mare kessú dorhari news baiththá goríyore hoiyum aññí onoráre. Baki hotá 25 partot mare zaiyore hoiyum incállah. Onorá fúnite asán ófan. Te ar aziya aró ide hás goríyore update ot mare onoráre aññí uggúa video deháir, zibá niki Netanyahur video, tar ekkán tweet. Te likédde, aññí kossóm háiyore hoóir, aññí kossóm háiyore hoóir, Gazat maré asé de ítararé aññí otún foijjonto niyóc noloiyum, zetón foijjonto tararé sóbok cíka no fari. Sóiyi fúnor. Video dú onoráre aññí dhákottí 6 second show goríyum. Toi baki video onoráttu fura saitó mone hoódde óile gurufot saiba. Te kossóm háiyore hoódde, aññí Gazat maré asé de, mane fura Gazar 2.2 million, 2.3, 23 lakore hétab goríyore hoiyé de, sirif Hamasore no. Tarare aññí tarar okat daháiyum, ek ekzon mariyum, tarar zobinor mare tarare dofon gorí. Yián tar kúla domki mor báinol. Ehón 1 góntar agor hóbor. Dusára, Middle East ot mare te ki boyan diyé, aññí agoti Gazare hótom goríyum, iyar fore zedún Arabor dec asé, iínore ekkán ekkán aññí hótom goríyum. Mor báinol. Iyar fore te areggúa dhakthore boyan dedde, añár zindigit nas ibá óiye de, añár zindigit ehón 23 bosór foijjonto aññí dhakthori training dilam. Iyar fore ze mamala óiye, mamala gín aññí nidekí, goda háliya 100 body hospitalottú nilai no fare, batti nai, faní nai, toc loiyore, Messi sára, Tongsi hoó, besútor dabai bure hoó Rohingya hotát. Besútor dabai sára silai de mor báinol. Kiyór ol giyói, kiyór gusto giyói, kiyór hát giyói, kiyór théng giyói goi. Family ye sibi dóri siladde, toócor light foijjonto udda giyói goi, batti bon goijjé goijjé, faníyo bon goijjé. Duniya póko giyói mor báinol. Toi yián goda háliyar Al Shifa hospitalor mare attack goijjé de. Aziya Folostinor torfottí uggúa video jari goijjé, foto diyón, video aññí gurufot diyón. Israilor duiyán fighteror gari, duiyánore Folostinor kuccú Al Qassam Brigade nicána goijjé, borabor nicánat mara foijjé, tinzon mori giyói goi, jahannamot foóñsi giyói goi. Areggúa video Hezbollar kuccú foto diyón aññí, video zodi gurufot diyón. Hezbollaye goda háliya kuccú trailer nilaiyé, aziya trailer, okkuare direct. Háliya nilaiyé de gín Kuran dóriyore son goijjé, oñl icára goijjé, dari reng gorí dóijje, oñlore dendhaikka daháiye. Aziya trailer mare, zeddúkun boro boro nuclear ókkol asé, missile ókkol asé, beggún Redi goríyore muk Israilor ikká diyé, video publish gorí diyé, onoráre foto diyum, foto saiyó. Toi mor báin ól, arekkán góthona, Lebanonot mare Hezbollar zagat gari loi aiyér de am civilians duizon mara giyé, gari fura gail ói giyói. Yián ekkán video. Toi areggúa dhákottú mailafua dikór, zibá niki Ismail Hanir nati buri hoór, ibá Al Shifa hospitalot mare cóhid óiye. Toi mor báin ól, iín óiye de háñs goríyore onorá buzí faro fán, siní faro fán. Areggúa video aññí onoráre dhákottú diyum. Ebbere só saken fura video aññí gurufot diyí de asé. Ibát mare aziya añáráre Allah pake hát donor fore, suk donor fore, demak donor fore, cókti donor fore aziya añára ekzon arekzonor hazolla noó. Aziya só Allah pake har háta hédmot lode yián. Uggúa bái wheelchair loiyóre zar fanittí, uñre mikká uñre dere naddí fori giyói, ar uggúa bái saikel loiyóre aiyér, baik loiyóre, héttor mare ibáre duñriyóre tuli loit aiyér. Aiyér de manúiccúa, ibá apaic bái, ibátte théng duniyat nái, aiyér de ibátte théng ekkán nái. Allahu Akbar. Ar báin ól, héttor mare u báiye ibáre modot gorér. Aziya só insaniyot Allah pake asé aijjó foijjonto. Apaice apaicor modot gorér, aziya añáratte hár cis tákanor fore modotor hissát mare cumar ói no farer. Ar uggúa mailafua só, video ibát mare. Fura indala mailafuain, indala morotfuain ek rohomor, duniyar kuna kunat mare asé, hár zagat asé. Mailafua, tarforeyó nizor wotonor muhábbot, Filistinor zendare loiyóre, bomottí baiccé de uggúa gura baiccá. Ziínore ehón Ijiptor bordaror hospitalot shift goríbillai toiyari gorér. Kiyólla eçe kuccú nái, fuel furai giyói, tel furai giyói, faní bon gorí diyé, batti bon gorí diyé. Masum baiccá ibáye Filistinor ziyán niki pokari asé, forire matát mare baner. Lekin demak fol óileyo nizor iman, jozba, nizor mane ki jozba fol no mor báin ól. Nizor hóñc borabor asé, nizor wotonor muhábbotot. Toi mor báin ól, háñs goríyore iín óiye de adiyar hóbor. Ehón onorá hoi faro hálot bicí nazuk. Netanyahur dómkit mare onorá ót gorí faror. Aró uggúa video dhákottú foto di fariyum, lekin aññí háli e gurufot mare aññí buzái diyí de asé. Añár viewer ókkolore no di video ibá, lekin aññí eçé hoider. Filistinor de Jerusalemot mare ekulottí Filistini, ekulottí Yahudi. Dunúzone ki goijjé? Uite itaráre gail der de Yahudi ókkole, Filistini ókkolore. Ei, nouzubillah, tuáñrar nobi mori giyói. Tuáñrar nobi mori giyói. Tuáñrar araf ókkol mori giyói. Tuáñrar zobin mori giyói. Tuáñrar zobir mori giyói. Hoçé tuáñrar araf ókkol, hoçé ummoti muslima, hoçé? Dunúzonor torfottí behes óiye. Héndilla same to same aziya Australiat mariyó héndilla ekkán mamala óiye. Zaga yíanot mariyó itará protest goijjé, afosot mare, bodola, ducmoni, kiyólla lussani óiye de manúic íbattú húndilla zoler, mar hát de íbattú húndilla toklif laibo. Kintu ite itarar maijjé 100 zon maincóre gireftar gorí félaiye. Yían aziyar hóbor. Americanot mare, universityt mare, héndilla mane ki protest gorer student ókkolore, officer ókkole tuwai tuwai dóri dóri bañdí garit gola félar. Héndilla mor báin ól, UKt mare 3 lak rastar uore aigiyói. Proteste ki gorí fare de yían Allah taalaye. Protest goronot mare insán yían buzar de ki añára war crime no sai, añára aman sai de, freedom sai de, yían dahái de. Mor báin ól. Lekin halot bicí háraf, zibá niki Hezbollar halot, hoda háliya ite video nilaiye, zeén marer héen intiyo mar. Hezbollah ibát mare saf tor fore clear hoi di félaiye, gale hotá no hoó. Americanor addat mare warshipot mare fire goijjé de. Fañssán boro boro warship Americanor torfottí Israelor hefazotor lai di. Mor báin ól, gom gorí amol goijjó. Halot bicí nazuk. Social mediar mare onora jútha hóbor loiyóre duwa di no goijjó. Onora hoi faro né, Gaza sairó mikkátti giri félaiye, Etteren sere zaga asé diya. Aziya kúli elan goijjé Time of Israel ot mare. Tar midiyattí elan goijjé. Hé, IDF. Itarar timottí hoódde Gazat añárar hókumot solibó de buzá zar onora. Onora buzá. Iín ummoti muslimar nattafakir rizal yián. Duniyat mare iyattú boro boro genocide asé ki? Yián mare sáte sáte añár koum Rohingyare, añár zatore, añár piyara zatore ekkán añí pegam diyum. Otto otto dec ókkol hámóc ói táikki. Tuáñra añára ekkán acá loi boi táikki. Arkanore azad goríbillai uggúa jomat gola di. Zubanor uore azad goríle ham noóibo. Oinno de hodún báiyain de hoódde OIC azad gorí dibo. Baár mullukotte azad gorí dibo, criminal court otte azad gorí dibo. Golot. Yián golot sarasar. Aziya só onorar montir fisar. Farbainol. UN e sáf torfore hoi félaiye. Zedún hamla gorér Netanyahur torfottí. Añárar staff foijjonto dua takriban 60 zon foijjonto diya giyé, mori giyé goi de. Farbainol. Héndilla duniyar kuna kunattí pegam der. Hár zagat mare protest gorer. Hár 10 minitot mare masum bacca ókkol marer. Añárar kuccú Rohingyaye taré deki añára dec azad goríbo. Freedom fighter uggúa loi noóibo. Oinno freedom fighter ottí de asé de ín loi miliyóre ham gorán foribó. Zedukkún munafek asé, ínore fura felan foribó. Só, Afganistanore foto goijjé de, munafekore hátom gorí foto goijjé de. Farbainol. Ehón Filistin edde Gazat dunú zonollai, tamam duniya kellai muhabbot gorer, tarallai kella awaz tuler. Tarar bútore duwá jomat no. Tarar bútore firka bondi nai. Borore izzot gore, murubbire rahám gore, cóñçore rahám gore, ulumare kodor gore. Añárattú kiyólla nai? Añárar koumottú asé nai? Sairgúa fañsgúa dol. Añárar koumolla kiyólla awaz tulibo? Tuáñr góror hosarare tuñí sáf no goró de óile baáror maincé aái sáf goríbo né? Tuñí sáf gorí no faró de óile toi tuáñtte fucá di sáf gorán no foribó né? Koumor hálot. Kemon mare daily, hár górot mare zulum sitam goredde ín tuáñra nidikór niki? Midiyat mare ín tuáñrare buzán no ni, hár bái ende time to time. Oinno dec keéngorí fota gorer, oinno dec ókkolor mare keéngorí ere defense gorer, tuáñra defense goredde nizor koum loi. Mar báiyain ól. Ítallai hás goríyore onora video ibáre furasta saiba, share goríba. Arekkán boro update hoói di sáte sáte, godo háliya dui zon no, sair zon foijjonto Israelor sainik buildingor uore nahárot foóñiccé goi jahannamot. Yar forottí 170 gán gari damage óiye, manúic mori giyé de 39 zon. 39 zon ín loiyóre añárar hodún media ókkole faida tuler, musolman ókkole faida tuler. 39 zonoré hóde, itaráre hóde tíai tuddó no der hóde. Niyó cúddo fálai no farer. Hoó, mosjid ín hoó, itaráttú luksán óiye de yían hoón no foribó de. Ítallai koumor jozba loi no kélaiba, ó báiyain ól. Sóiyi hóbor onoráre zettóran fari ettóran Allar waste diyó. Din edde duniya milaiyóre diyó onoráre. Allar waste fúniyo. Honó báiyain de tin dala zodi gurufot mare join óito mone hoór, video zin añí dahái no fari nin, time to time añí tuli gurufot. Onoráre tolottí nombor diyó, nombor onorá join goríba, ar link yó diyó WhatsApp-or, báiyain de gurufot mare goliba. Toi aziyar hóbore ide eddur, mar báiyain ól. Allah taala joldittú joldi, mani, arekkán cesta aigiyé goi. Hamas edde Mossad dunú zonor dormiyanot mare, Egypt-ot mare boithok hotá hoiyé zobordos. Tui añár hoyit ókkolore eri de, tor hoyit ókkolore eri diyo. Onorá ki hoó? War thánda óibo né? Hargis no óibo. Hargis thánda no óibo. Mar báiyain ól, ceasefire hoódde kiyóre? Manúcor demakot yían kiyólla nai, añí sowal yían goríddi. Demakot yían kiyólla nai tuáñra? Racen foóñsodde. Iín manúic ín no táke dóile racen ín kiyólla? Rohingya kemot mare zodi agar safe nai dóile dec azad gorédde hállai? Onorá buzí faijjó to. Allah taala buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmod.